Anang ablihi, kapare yung papilit, ablihan ko, nasa great is thy faithfulness, itong katahon. Ito, tama pa. Great is thy faithfulness. Baliha. Tama. Nadiha, great is thy faithfulness. So, diha, kay aron, di okay sa matungkong. Adi na to. Dali, day. Dali, kita dyan, mukuha na. Hugot na. Mukuha na, kaya mga tao, ako kinagunto pa do. Sige, itong katahon, great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Ready, sing. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassion they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Last verse. Pardon for sin and a peace that endureth. Thine own dear presence to cheer and to guide. Strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 besides. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Natong kanon karon ang seremonya sa pag-dedication. Basa ta sa usa ka verse nya mag-pray ta. Kulay kwan. Wala man dire. Psalms 92. Psalms 92 verse 13 of 14. Ingon sa diri. Those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall bring forth fruit in old age. They shall be fat and flourishing. Sa Bisaya, kadtong gipangtanom diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa mga hawanan sa atong Dios. Sila sa gihapon magadala og bunga diha sa katigulangon. Sila mahimong tambok og malambuon. Pagprita. Lugad naman, salamat Ginoo sa kauntuhon nga imong gihatag. Salamat o Dios sa dedication sa mga tindahan, Sir Jeffrey, Leitil, uban sa pamilya. Kung pagampo, ikaw magkapanalangin at nagagdagang customer, i-provide sa panginahanglanon sa mga hinagbo Ginoo, labi na sa mga bayronon. Ginoo, nangamuyo ako diya kanimo, ipakita imong gahom na sa pag-dedicate sa mga tindahan, ikaw magkaamping ni pamimahimo Ginoo, kung wala imong tabang sa kanitanang gitugyan, di pasalamatan ng Jesus na nito. Now, natay basahon dire. Tuloy sila mama. Asa to kapit mo response.
ko pala ro. Pwede na digital. Kasi ganyan daya, ganun makapanin daya. Ito lang ha, ako yung muna. Ingon sa diri. We are assembled to dedicate this store to God as a believer. It is our hope and prayer that it will be used for God's glory. We dedicate this store. With a prayer that it will be protected from fire, storm, vandalism, and all manner of calamity. We dedicate this. We thank God for the beauty of light that shine through its windows and the beauty of nature and community to surround it. Because we have purpose in our heart to dedicate this store to the living God and to the service of Jesus Christ our Lord, I call upon the party to stand for the holy act of dedication to the glory of God the Father, to the honor of Jesus Christ the Son, to the praise of the Holy Spirit. We This one. dedicate this. This store. This store. Knowing there is no other name under heaven given to men by which must be saved. Response. We dedicate this store. In obedience in the explicit command of Christ to go into all the world and preach the good news to all creation. We dedicate this store. God has a part of this until the kingdom of this world has become the kingdom of our Lord and of His Christ. Rin na ta sa together. Okay. Together. Sa mga members sa simbahan. Apil. We, the members and friends of this church, are deeply grateful for the heritage that's been entrusted to us and kindly conscious of those ties which are bound to the Lord of all life and each other. The covenant is act of dedication, offering ourselves anew to the work of our Heavenly Father, through Jesus Christ our Lord. To the glory of Jesus Christ, our Savior and Lord, and to this honor as the head of the business, We dedicate case this is store. the Lord bless you and keep you, and the Lord make His face shine upon you and be glorious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Gatahan na itong thanks to God. Verse 1, we sing. Thanks to God for my Redeemer. Thanks for all thou hast provided. Thanks for times now but a memory. Thanks for Jesus by my side. Thanks for pleasant balmy springtime. Thanks for dark and stormy fall. Thanks for tears by now forgotten. Thanks for peace within my soul. Thanks for prayers that thou hast answered. Thanks for what thou dost deny. Thanks for storms that I have weathered. Thanks for all thou dost supply. Thanks for pain and thanks for pleasure. Thanks for comfort in despair. Thanks for grace that none can measure. Thanks for love beyond compare. Thanks for roses by the wayside. Thanks for thirst, there's things to stay. Thanks for home and thanks for fireside. Thanks for hope, that sweet refrain. Thanks for joy and thanks for sorrow. Thanks for happy peace within. Thanks for hope.
the tomorrow, thanks to all eternity. Ato ito kong ulo, mata, tapos. Kanimo Diyos, ang tagna sa kautuhon kami mapasalamaton kanimo mahan. So sa kahigayunan nga mong gihatag sa pag-abli sa tindahan, Sir Jeffrey, o Banida Itil, Mamarilo, sa pamilya, na ikaw magkapanalangin niini, mo ang tindahan, mahimong mga bungahon, o nangamuyo ako diya kanimo Diyos, ikaw makahinagbo Ginoo sa panginahanglanon. Mga customers, imong ipaabot, bisan pa manamahan na pinagi sa mong grasya, ikaw magadumala niini. Proteksyon niya ang tindahan sa mga daotan ng elemento, sa mga kawatan, mga unsa pa na diha Ginoo nga makahatag og kadaot sa mga tindahan, ikaw makaproteksyon niini. Mahan, panalangin ni dumala usab ni Sir Jeffrey sa mga tindahan. Hinagbo, panginahanglanon, pakita kanon na imong gahom sa pinaw Dios na ikaw mong saligan, mo itamhanan sa tanan, ka pahiluna Ginoo pinagi sa Holy Spirit. Mahan, may mahimo kung wala ka, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Sir, congratulations. Ampihan na yun sa grasya sa Ang lera gini dugay. Tawag ka tuwid. Pwede ka utang man. Palit ko ni Saan ba yun? Bro, hindi kasi dayon na rin. Nakikitaan. Iposa na nila yun. Yung ganda. Wala din yung mabutangin. Kailangan ko yan. Pero, pamili. Buha din. Kaya ito rin. Kaya gamahan. La. Okay, kumaan man. Hello. Pero, pamili. Pagwad to panday sa reply. Sugiro na, sugiro. Sabi ron sir. Sabi og sunod. Yan na. Isa ni. Asa kong bag? Dito na sulod. Ito na sulod. Gawas pa. Isirado ang to. Ay, Shouting, Shoutan. Yan ang sulod kay Juan. Basta. Oh, tahu kamu dua. Wala, okay?
mas bakit na sa urang nga tindahan ko mas bakit ko tulog ko kaya ang puler niya oh. Ano naman kakita? Buwan, ay sige. Ang 100 pesos na pre. Ilan ba ito? Kaya nga tindahan ko ito. Sila pa. Bahay ng mga tao. Kape ron, 20 na na dapat. Ikaw? Dahil tubig. Kasi mag-isagay ito, galing ko? Bayad ang sa switch pila 500. Sa switch, pila ni kabog switch isa, duha, tulo, upat. Nagahangin yung tatag. Ulog. 150 na po. Ulog ka na 300 ato 300. Ah, isugal ito sud, Florissant nga. Ade kato to ako to. Ilisan. Tungod siga. Pwede yung Florissant nga kuan. Laway ka ko no. 100 na siya, kanang 9 watts. Aw. Ade kani ko sila ko ni siya. Wala, sayo naman lang itaon. Ha? Sayo rin kita itaon. Kanang wala dito ka. Ikading, hit mo ni. Ha? Kani oh. Ah, kan na, may nindot dire. Ada mo yung ibutan niya. Tanggal lo ni. Ang dako na siya. Nang para pagkakahoy imo gabitera ni. Oh, okay. Kada magbuhat kag tiba, marag tiba niya ilang sa Oh, di na. Nasa nagkapalit ninyo nani nga. sa kuan dito sa
Miranda. Wala na, 200 Gs. 9 watts. Lead. Yan. Ano, bumibig saan? Ay, bilisan ako na. Kaya adto na ko na ibutang sa daan dito sa tuwangan. Parang ito yung ilisan. Mabuhat ako. Kuhan, kung tila. Tiba ka kuhan ba kahoy na. Kusa na siya. Di ba? Hikot lang niya siya, di ba? Katong ning fluorescent nga lead na ba? O, lead na lagi. Hayat na na. Ano yung di? Pwede na siya sa tagtango. Ha? Hindi na siya. Pwede ni. Ikaw. Ang sakit, tulog mo. Ano, dalo? Wait, tala. Tulog ka buko, sayang kayo. Pasahero. Nangabli na tao yan. Binutang. Binutang. Ha? Sinabi nga kung binutang yung...